Risak hidi atawar kasalam kasay oya puthak SYC ningkang samse cepaklang. Ingdeng trokep KSA mahang ketek arni aliralon kipidunji aphan amri KSA kachisig. Karbi Students Association di Mahasau District Committee arpu kacilarapan kilik kapado. Dongkamukam Indoor Stadium along Kechengsi District Karate Championship kapado. Kardom pini prime time berta ke thana bang nilisami marvelous rong pharpi non arjuik tha berta ang tonpen nilip MSC constituency angkang koilamati anat risak hidi ke damatovar kaheno ajok SYC nilip constituency asongja ningkang samse chepaklang. Parivartan Sarkar pen tovar kapami ponajok rongarat malom o apor ning aronglo bonta tovar ke claim kapami me ajok rongarat tum aning ki oi chepaklang. PWD engineer contractor aphan rongarat tum chopudunta thang alia vedatlo. Nilip MSC aphan than pajinidat apita thangnat asai ta claim hai he lasi nilip SYC aru chunbang rupsing phang chopen tovar kasalam pon pami thu nangji kali pulote chesong pon nang kokbo pusi pachini pon pherang ke aphan birtanang pale buka janpen anantirang Karbi Anglong live. Penabla ke jakhong ni phai inkoy raisi arnilo bangso arni ingdeng trokep Karbi lo charli asong amahang ke thek arni bangso arni wathat lang so serdiun aklamalongsi aliralon pen talon ponpo ingdeng trokep Karbi Student Association amahang ke thek arni aliralon pen katalon ponji aphanpura pini amri KSA branch sari suatum chongkedam charli pon mithang asong amhang ke thek arni ke mithang pen amatsi alon chipi ponang popusi amri KSA pen ningche pon wathat lang so serdiu naklamalong kapaman ponji ingdeng trokep Karbi lo charli asong amhang ke thek arni katalon along ardi kapado ponji aphan Karbi akhaya long lo charli asong martum doan kachirap chetu dunji aphanta kachuningri padopon lason si amri KSA branch hin penta bang trokep so se ari soi jangatum chetong duji pusi pherangke aphanang pachini dun. News Desk Report Karbi Anglong live. Non malom sophan birtaing ton pon eksinang. Haipon. Labang so kiliga long sing rong pipen chipa haipon si mai pu arpu dengdon lang alang li graduate tangde dapi KSA di Mahasau District Committee along kong chunbang arpu chepa haipon. News Desk Report Karbi Anglong live. Karate Association of Karbi Anglong District Lapen United Karate Association of Assam chingrumpet pen pini dongkamukam Indoor Stadium along Kechengsi District Karate Championship padupon. Bangso kacepate pon along Karbi Anglong Karate Association Maipu anparta MSC Prabhat Chandra Taru kacepahem pu pon along kacetong dun along chunbang bindu puma lapen Technical Director Purno Timung atum cetong dun Bangso Championship along nonamat abangki ladak kacepate along pensi kethega tumaphan lang pon po lapen ladak pen ki haya tumaphan ke ladak chot kali sumindar adang along setame kacepate dun our side setame pipon po busi pherangke aphan birta pachidi dun. News Desk Report Karbi Anglong live. Pini prime time aberta bangke lapon si kang toniglo dumit hagmi Kardom.